Berada di kebun rambutan Pak Selamat, tepatnya di Tualang Cut depan batalion. Banyak pohon-pohon rambutannya guys. Tuh tengok. Dari sini. Udah telat sih kita nih datangnya nih. Soalnya rambutannya udah dipanen duluan. Nah itu dia sisa-sisa lagi tinggal. Gak ada yang tumbang guys. Kena angin topan. Gak apa-apa. Nah, yeah boy. Oke guys, ini adalah rambutan dari Pak Selamat. Itu Pak Selamatnya. Buat teman-teman semua jangan lupa mampir ya di warung rambutannya dekat batalion Tualang Cut. Oke? Ada keseruan apa lagi? Oke, sebelum kita melanjutkan perjalanan, kita makan dulu. Pangsit di opak, mie ayam di opak. Oke? Kita cerot-cerot dulu ya. Apa itu kayak gini?
makan ya. Aduh, Mas kosong dua nih. Yalah, nggak ada sirupnya kok. Nggak ada sirupnya kok. Nah. Dah. Sabi, Gambar ayamnya, gambar ayamnya. sabi. Gambar ayam. Ini namanya mie ayam ya, jadi mangkoknya gambar ayam. Ayam dan tape. Udah makan dulu. Oh iya, makan dulu. Yalah. Rasanya lewat. Kita coba ayamnya ya. Pedas. Aduh. Yang belum subscribe silahkan subscribe, oke? Itu nih. Itu ayamnya datang. Rasa pangsit. Panas. Mana ayamnya, guys? Yang Besar. suami istri itu kemana bang? Nggak jalan lagi? Mana dah? Di mana? This guys. Pokoknya kalau kalian jalan ke opak jangan lupa singgah di warung juga. Dua. Apa yang lewat? Apa yang lewat? Apa yang lewat? Banyak kali yang lewat. Lewat lagi. Di sini potongannya besar-besar, guys. Nah, potongannya luar biasa.
Pokoknya kepanasan. bahaya kali. Yeah, I roll up, I roll up in the club like I'm real sly. Suit and tie on, looking like I'm real fly. See a cutie in the back, looking real nice. Thinking that she's real shy, baby, that's my real type. Walked up and said, hey, can I buy you a drink? Your eyes are nice, smiles bright, man, I can't even think. I won't lie, you're so fine, makes my heart really beat. She looked at me and said, boy, yeah, you're in for a treat, let's go. She said, welcome to the city, where the girls are pretty, where the boys drink whiskey, enjoy getting risky. Oh, she's feeling frisky, yeah. She said, welcome to the city, where the girls are pretty, where the boys drink whiskey, enjoy getting risky. Oh, she's feeling frisky, yeah. She said, welcome to the city. She said, welcome to the city.